Saptuamte'n vek un a Pate Ni chibai. Tukum a ding Pate Ni mu thei ding leh zang thei dingin a Toupa'n a hon pia, kipahhuai sa. Pate itna kichi gen ding chi leng, a gen theilou ding pen leng ka hi a. Himahleh ka theih khat a om a, huai bel, pa omlouhna nung i chih hi thawmhauna innsung ahi a, pa vaihawmlouhna innsung i chih hi tate dingin a manthanna innsung ahi ut mahmah mai a, kivaihawmlouhna innsung leng ahi a. Itna kichi ka theih khat a om a, huai bel Pathian itna ahi a. Pathian in khovel a it mahmah, huchiin a tapa tang neihsun a hon pia. Huchia kuapeuh amah gingta toh manthat lou a, tangtawn hinna a neihna dingin, huai itna kichi, itna tengteng laka ka theihsiam pen ahi a. Huaiziakin a pa itna kichi huai tungtawnin chiantakin Pathian itna a hon musak a. Tuniin Pate Ni kichi a masapen, July ni 5, 1908 in a Fairview, West Virginia ah sakin a om a. Zatawnna ziak ahihleh Fairmont Mine Explosion ziakin a pasal ngenta mi 360 sanga tamzawte sihna ziak ahi. Hiai meikuang akipanin a pa ngenta 200 val bangin a sihna tuak ua, pasal naupang 160 vel bangin sihna a tuak ua. Huchiin a ni khat khua sang bangzah hiamte pa bang sihna tagah tampi om uh ahih ziakin, numei khat Grace Clinton kichi in a, hiai ni hun manpha sa ding ahi chiin a, pate poimohna leh pate itna taklatna dingin a Pate Ni chih hon phukhia a, huai kipatin a Pate Ni zatin a a hong om tou a. Huai in a pate a pahtawi ua, pa neiloute'n a pa kichi poimoh ahihdan leh pa itna kichi a theihna ding un a, Pathian itna toh tehpih in tua bangin a hunte ana zang tou ua. Tuniin a Pate Ni i zat kawmkawm in a, pa tampi innsung kem a, tate adinga kipahna leh lungmuanna tun tampi om hi chih thei a. Huchi kawmkawm in a pa khenkhat innsung awlmoh kha hetlou leh Pathian leng phawk kha hetlou om hi chih leng i kithei a. Huchi kawmkawm in a tuniin pa i hihna dawl ah Pathian phawk kawm a kalsuan ding leh zite leh tate dinga kipahna, lungmuanna, khamuanna tuntu, pa muanhuai, pa suanhuai hi dingin a Toupa'n hon ompih henla. Pa itna naupang leh tate'n a theih tam semsem ding un a innsunga pate ni mohpuakna chiat ginom takin Pathian hanna muangin a kalsuanpih dingin Pathian min a i kingen ahi. Toupa'n hon vualzawl chiat hen. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Pa, non neihsak a ka kipak. Pa, non kimawlpih zel a ka kipak. Happy Father's Day. Ka pa chi han lai a, wen ka lai chiang a ka lau chiang a amah hon ompih zel a. Thil khat ka theihlouh chiang a hon panpih zel a ka kipak hi. Pa, nang bang pa ka neih ziakin ka kipak. Na manpha lua, sawtpen dampih in aw. Pa, ka neih, nang itna ka kipak lua. Pa, 10% na kon ngai a. Ka homework te leh, ka hihtheih te leh nong hihpih a ka kipak. Ka leh them an ko ka kipak a. Pa te chibai, ka pa, pa tam, ka lam na ko, pa tam na ko ni sa ka pa pa. Na vek un Pate Ni chibai. Pa, kou unau a dia na hon khualnate ziakin ka kipak. Mite bangin silh leh ten hoihte nei zou kei mahleng leh, na hon khualna ziak a, na hon piakte ziak leh ka kipak. Pate Ni chibai. Pa, damtak a nong pi ziak ka kipak. Ka poimohte uh leng piak ziak ka kipak. Damtak a sawtpi a nong pi. Pate Ni chibai pa, tutan non dampih lai ziakin ka kipak. Kou unau a dia gim leh tawl khawksal a na pang ziakin leng ka kipak. Pate Ni chibai. Pa nang bang pa nang khovel a ka neih khak ziakin ka kipak. Nangman kei a dia haksa a nuam chih leh gel lou a, ngaihtuahna nang pi tung ziakin na kiang kipahthu kon gen ahi. Kum sawtpi dam in Toupa'n hon vualzawl hen. Kon ni lou. Hi pa, tuni Pate Ni chibai. Ka tunga na hoihnate leh non thumsaknate, toh non itnate, na zahngaihnate ziakin ka kipak a. Kum tampi dampih lai dingin leng Pathian in dampih hen, ka kipak. Hi pa, non itnate ka ngaihtuah chiangin a thupi lua. Na tungah na lungkimlouhna ding thil tampi ka hi a, himahleh na patience a, non theisiam a, non ngaidam a, ka kipak lua. Kon ni lua pa. Hi, Happy Father's Day pa, ka hon it lua, ka neu a kipan tutan hiai tante na hon en tou a, na hon enkol a. Tutan a nuam haksa thuakin kei a din na hon seng a, na zung na thate kei a din manpha takin na hon zatsak leh. Tuni tan na dam sawt, maban a na dam kum hon sawt hen la. Happy Father's Day pa, ka hon it lua. Pa, kon it lua. Niteng in a ka itna thu hon gen gige kei leng leh, nang kou a dia na hin leh, inn a na om maimai a leh kei a dia thil tampi hon suhat tu ahi a. Hon na ngak lai hamham inla, hon toisang di ka hi. Nangmah hon mu niam tute hiam ahihkeileh tuhun khong in a niam kisa leh sin leh, hon toisang teitei di ka hi. Kon it lua pa. Hi, Pate Ni chibai pa. Pa ka kipak, ka tunga non thilhih sakte leh maban a non hih tou lai ding tia thupi ka sa. Mite a dingin a thupi lua leh hoih lua na hi, hoih lua hi kei leh chin leh kei a ding a manpha lua na hi, kon ngai lua. Sawtpi hon dampih in pa, ka kipak.